haki mangingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani denggani basah sasadaho dingoluki manggohi nangakaki so jadi mubah nako di pangan roh haki ikon rap kita dua ratu dorong marang tutorua yot mata ngako hasia say ho di lampuku nang sasadaho di rohaki say hot mahoning moki sasadaho di ngoluki manggohi nang say ho di lampuku nang sasadaho di rohaki say hot mahoning moki ikon rap kita dua ratu dolok marang tutorua mata aku hasia haolau macai gomo asa sayho hori lampuku nang sasadaho di rohaki sayhot mahoning moki Nasari matu saitong ingotoku doho Upe
basah puboto tuang dorohan nasonan doita nadu salele aurat dohoto salele aurat dohoto Somaho sian hang puso hot maho dihan tuau sadarion macalong pasu-pasu sia Tuhani digarejai burhat mahom uru rapot tangi aki dina dua amanami para sirohan na sumuri. Magdok maulihan ito kami, tuwadopan mo ang Tuhan kami na puno di bagason. Siya lang paglalaw kami do ang Tuhan, asi do tulong Tuhan. Ima din napapuno kami dito di bagason makahibaso. Matakoton yan ang panamit. Takas pamabang mo ang Tuhan tumang namin di bagasan manugudon. Ima din nalaw mamudon anak buhok burung yuri-yuri. Lalu mangalak pasu-pasu berdoa saribios yang telah dorong bagi ini. Ada Tuhan takas bodoh udang nabi juga sasadari. Budang naik do kita ada Tuhan lalu dorong nabi. Dongani mahami ada Tuhan berdoa kasiloha matungak dari. Atau tong juga kasiloha hanya ada Tuhan menundang dorong nabi nahompat sarana nabi nasomalalu dorong doa. Ada Tuhan kinarogo hati-hati ada Tuhan pada foto pada dorong. Iri-iri mengambil Tuhan pada rumah permainan pada waktu bersiapkan dalam pulau utama dari Tuhan pada sonang juga tertarik. Mari diri anak Tuhan Yesus Kristus mertania kami turun. Amin. Oke, pengantin boleh ke tengah. Langsung berapa? Oke, langkah urut dong Pak Asap.
prosesi. Pujihamu magowarni Jehovah, mamuji-muji mahamu ale naposo ni Jehovah. Pujihamu ma Jehovah, ai pardinggan basa do Jehovah, ende honamu magowarna, ai hasurungan do ibana. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na mga turuan pardongan saripeon, dida hodo dongan namion na marsakap na marbagas, jalan arodo na sida mangido pasu-pasung, atau saya tata mana sida di bagasan asini roham, pasu-pasu jalaramoti mana sida marhite-hite pat kaholongim. Rajai mana sidang marhite-hite ton di parbadia, asama muka jala marujung di bagasan dame pardongan saripeon nasidai. Tangihon matang yang namion, alani asidot holong ni roham. Amen. Budul mahita. Dame di debata nasumurung siar saluhut naroha. Imana mangaramuti hati-hati dohon pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Hata ni Tuhata dihita manginang ima di acara pamasu-masuon ni anak dohot buru Huriata si Herzon Clinton Hutabara dohot Arnis Martika Yani Boru Malau. Ubat hamima sian parjamita opat ayat sia satro di ayat 10a. Songonon mahata di debata. Tagonan tahe mardongan iba sian napuju. Alamuba denganna molorap marsaulihon. Parbue ni nanula nabe ay molo tinggang nasada paheyon ni dongan nama ibana dalam bahasa
Bahasa Indonesia Pengkhotbah 4 ayat 9 sampai 10a. Demikianlah firman Tuhan. Berdua lebih baik daripada seorang diri, karena mereka menerima upah yang baik dalam jeripaya mereka. Karena kalau mereka jatuh, yang seorang mengangkat temannya. Ido Sahana. Asabui sada bangunani pokok bagat ikon bagat do pondasina. Imana parjolo nih bang. Napa duahon bahan-bahan na dipakai tu bangunani ikon na paling bagat do dibuat. Napa tuluhon bagak pe pondasina, bagak pe bahan-bahanna muludang dirawat bangunani mariswang. Imana patuluhon di bagasan perawatan. Punipe dinalahu membangun parumah tangga. Mana doh hita di sia manginang dak kolam halakon na dua. Ape hita pe na dison. Nangga digijang 10 manang 20 tahun berumah tangga. Ai boy do sega rumah tanggai manang bangunani. Dang alani leleng parumah tanggaon jaminani asa boy kokoh rumah tangga dang. Dang alani hamoraon sada jaminani boy kokoh sada rumah tangga dang. Dang alani hagabeon boy kokoh sada rumah tangga. Ido magana boy ido ta ida amangina nang pemarianakon sada rumah tangga ibo do marsirang. Alai si pata adong doda bertahan alani anakna. Dang be alani amat tanai, dang be alani inat tanai, alai alani anak neima bertahan ibana. HP sebenarnya salah manang daun soalnya manginang suku maju kamu. Salah manang daun. Bahasa ragu kamu mengalusi. Ragu kamu mati. Babi kami ragu memberi kamu. Damang daina nuai tasukun mahala orang lagi. Sihir jono. Ahado nagabe pondasimu Erjon. Dinalahu rumah tangga menurut si Aris. Pondasimu. Yang konseling kita narisan ini munang marisuang na konseling kita. Ahado nagabe pondasimu mangaririt si Arbison. Unang berengau, ibana bereng. Ada percuruhan ini. Percuruhan. Tuh di. Jadi haduan muludang burjube ibana sungun dia me. Tumpu cukat ibana. Satahun dope rumah tangga. Tumpu cukat ibana alana. Godong hepeng na daripada hepeng. Sungun dia me. Saling memperbaiki. Tapi pondasi di Hornis mamilit sihir jonot. Sere prohana. Makin berjurohana. Waeng sere prohana. Tada do halakon baru bisa mardongan-dongan nanti. Orang tarik turu haru bisudi dangan keluar siani. Tapi nangko sada sian halakon dangan mandok alani debata do inang. Uhaulung iban. Pani julmai boy do mubah. Ino magana morotik ki mardongan-dongan digadeko petangani si Arnis dan namuruki manang sebalikna. Alay nung 5 tahun non digandeng si Sergio non mana digandeng si Arnis malah ni Sergio nah mandok Sergio non. Laho unang pala itu anakku si Hira anak muda ngabel-ngabel tak orang itu putang aku. Ido haduan ubah mana tak
Hidup mulu merdongan-dongan. Alai dong saut berumah tangga. Hah? Mulu tiki merdongan-dongan kamu. Ulu dosi pata ditahan si Arni Sondang mangalang jengkol, dan mangalang pote. Asa una bau usana. Alai dong saut halakon ganupari. Mulu holan tu pasar tu onan ima tu di tuhor ni si Arni Sondang. Apalagi mulu sana muruk ibana tu si Herjono. Si pata di pajono ibana rumah karai. Asa saling merasakan hosani pote dohot jengkol. Pondasi ini. Apa yang menjadi pondasi bagi kita dalam menjalani rumah tangga? Molo de batado nagawi pondasi di hita amanginang, manang ahapi perubahan, manang ahapi natopu, dan taida betiki mardongan-dongan dungsau tak persoalan ini. Alana puhaulongi, pupilit peho. Alani de batado, na mangalihon perjumpaan. Pacemli begitu. Nah hari Senin kami mau seling bersyukur. Ahado edde nalomoro hamuna mangedde. Jala ido na dipilih halakon jala edde halakon. Lului hamuna harajau ni debata. Apela lupa nasida mambahe pondasina debata. Alanima pohado hita mangarimangi ngulut taona manginang asa didok nakin taganon tahe mardongan ibas yang napuju. Firman Tuhan juga mengatakan tidak baik jika laki-laki itu seorang diri. Maka Tuhan memberikan kepadanya seorang penolong, yaitu perempuan. Digando molo dua dan sahalak. Boy do sahalak ku mamben tes manis, boy. Boy do sahalak ku mamben kopi, boy. Boy do sahalak ku mangalokpa, boy. Boy do sudi pula. Alai macai ding gando jalalas do hakku molo adong nama mamben tes manis dia. Paru kiloku sasahalak ku do mamikiri. Somon dia doon dalam keluarga. Alai dong gabi dua ham. Adong dong aku tukar pikiran. Adong dong aku mengalului solusi jalan kedua di permasalahan. Na adong di mulut. Ido makana amanginang memang tidak menjadi masalah jika seseorang itu tidak mau menikah. Tetapi alangkah lebih baik, alangkah lebih indah dan lebih bahagia jika seseorang itu mau untuk menikah. Martangiang enak. Sampai deh, martangiang Tuhan rajin martangiang. Jadi sebelum sahur Kamis, ahado ditanya foto Tuhan tarimo tu si Herjon. Sebelum sahur kan godang tuh bawa nasi kan, di Jawa Barat ulang kan, godang tuh ala-ala Sunda di sini, logat tension serjono, robot tangan serjono, tipu serjono, manis ganteng, ale puasa mah di bagas tangiangmu, gawe ibadah. Aduh ditanya. Ang giyak gabi dongan sa ang giyak gabi dongan sa lang tukar pikiran nila. Di matanya. Lehon mau dilakukan sadagawa nabui Sa tukar pikiran. saling tukar pikiran. Jadi mau harus kerja. Alanong ngay mana do inang di batu Tuhan ini nagawi kap.
asa tunggoy. Sian dia mani moto ho si artis di batu Tuhan. Sian bagas rahat ko ina. Ya, Sian bagas rahat ko marhiti Tuhan ina. jago anak kan contoh na sono. Tuhan, runga umur 20-an tahun ang Tuhan. Tapi dangar ndo pe jupat buru-buru napas. Alay pangido waktu. Mulubo ini ya. Buru-buru na burjuma. Buru-buru na ulo kare cuma. Na holombar na tua-tua. Ino maksud tu. Molo na dipatudu Tuhan, korang do na dipatudu Tuhan tu
Aku ni dok Tuhan Yesus, ganup na paulangko na niulina, iya soala ni na marmainan, na pakalkop sado, pangalakku don nang membuat nasirani, atau na pinadomu ni debata dan jadi disirahon di joma. Songonondo di dok debata ku bawai, hamu akka bawa, haholongi hamu ma pardi butamu nabe songon Kristus nama kaholongi buriai. Jara mangalehon dirina kumokopsa. Unang muruk hamu dopak nasida, ikon maroha hamu mandongani nasida. Sangap bain hamu nasida songon dongan panean di hamuluan nasora sudah. Dungi songonondo di dok hata ni debata tuak kamubur. Dioloya ka perempuan mabawa nabe songon pangoleina di Tuhani. Ai bawai do ulu di part di hutana songon Kristus ulu ni huriai. Ikon botor, porman, toman mardungan halam pohon doho kamenahon. Nitodi parange di burburwi. Imana harga di jolo ni debata dohot di jolo ni joman. Atong songon akka namar parangihon hata ni debata maham. Sumulukon parasi di rohao, dohot habasaron dohot haserekon di roha maham. Masih pauniunian mahamu dohot masih sia-sia. Saluhut riting roha, muruk, rimas, pononggahion dohot pangisahionin, dao may siyanham. Alay digijang isaluhun nai marsiha holongan mahamu, aido rahur-rahur ni nasundinggan. Dungi dame nasian debata, ima mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahimuna marhite-hite, gowarni Tuhan Yesus. Asa ibana mangajari rohamuna, dohot ulaun muna. Atong nunga dibegi hamu hata ni debata taringo turuhut ni pardongan saripion. Namanukun maaw nuaing jumolo biho ale pangoli Herjon Clinton Tuta Barat. Olo doho maka jojokon di jolo ni debata mamboto saluhut. Dohot di jolo ni akadongan ng pumudison. Na di Panginohamdo si Arnis Martikayani Buru Malau. Na niriritmog gabi dongan musaripe. Olo doho makaholongi ibana siyang nasa roham. Dohot mangulahon siyang nasa gudong. Tuhut marparangi hong parangi na badia roh dohot ibana. Na olo doho mga juat dohot hagaleon na. Tungsura humurang parangina. Jawa na sotupa kaulahonmu manang tadikonommu ibana. Baima disirang hamatean hamus dogot. Molo na usadaro ham mangoloy sa lunay dogma. Na malukun maaw doho iho. Ale inang si Arnis Martikayani Boru Malau. Diririt ni Herjon Clinton Tuta Baraton, bahen dongan na saripe. Na olo doho makajujok kon di jolo ni debata na uboto saluhut. Doho di jolo ni dongan na pungu di son. Na di Panginoon hamdo si Herjon Clinton Tuta Baraton gabi sinundukmu. Olo doho makaholongi ibana siyang nasa
paseho tangan siamun mangamu pabawa ni padan muna. Naposo ni debata doa una membuan hatana Tuhamu marhite-hite doar ni debata ama anak doho tondi parbadia doa umando. Napi nadomu ni debata dang jadi sirangon dijoma. Dirangoti Tuhan debata mahamu, disondakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jalasi marohana midahamu. Didopatkan Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala di pasorhon madamena tutun di bumi. Amin. John Clinton Huta Barat, Dohot Arnis Martika Yani Boru Malau, Nunga Manjalo Pamasu-maso Nasida Marhide Gereja GKPI Hasibuan Ima Hari Rabu tanggal 26 Maret 2025 Pandita Namelayani Ima Pendeta Dewi Juliana Nababan STH Somonagabe Nas Manang ayat Pamasu-maso Nasida Imasian Parjamita Opat ayat sia satroy ayat 10a ditandatangani Pendeta Resort Manang Pimpinan Jemaat Pendeta Dewi Juliana Nababan STH, ditandatangani Guru Jemaat GKPI Hasibuan Penatua Tambah Huta Barat, ditandatangani orang tua pengantin laki-laki Amang Marulam Huta Barat, ditandatangani orang tua pengantin perempuan Amang Timbul Malau. Ima titing dihita amanginang tatangyak pemanasida margogo mandalani pamatanggawan nasida tima boy mahamku tabegema Do
sapuluani tu bagas parpeopan. Asarong bohal di bagasan jabuku. Jalan junihamu au taringo tusinin na Jehovah Zebaot. Manang so ukapokku dihamu akapadiloan di langit. Jala mangusehon tuhamu gabi maradu marlobi-lobi. Ido sahana tapasahat mapeliat tatu aropan di batang. Kristus dot holong nasakia siang debata ama dohot parsauran itondi parbadia mana mandongani hamu saluna. Amen.